conjunctive adverbs คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระเข้าไว้ด้วยกันคำวิเศษเหล่านี้อาจปรากฏหน้าสุดของประโยคระหว่างประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้และถ้าปรากฏอยู่หน้าประโยคอิสระมักจำเป็นต้องใช้เครื่องหมายคอมมาขั้นค่ะคำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระเข้าไว้ด้วยกันเหล่านี้อาจถูกแบ่งออกตามวัตถุประสงค์ได้ดังนี้นะคะ Time and order of importance เชื่อมเพื่อบอกเวลาและลำดับความสำคัญ Showing similarities เชื่อมเพื่อบอกความเหมือน Showing contrast เชื่อมเพื่อบอกความแตกต่าง Restating the idea เชื่อมเพื่อให้สัญญาณว่ามีการกล่าวเพิ่มเติมในประเด็นเดียวกัน Giving examples เชื่อมเพื่อว่าจะยกตัวอย่าง Providing opinions เชื่อมเพื่อจะแสดงความคิดเห็น Providing reasons and giving results เชื่อมเพื่อแสดงเหตุและผล Making a conclusion และเชื่อมเพื่อส่งสัญญาณว่ากำลังจะปิดประเด็นการเขียนทั้งหมดค่ะคำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระเพื่อบอกเวลาและลำดับความสำคัญเช่น first of all firstly secondly thirdly finally lastly last of all next then after that in the meantime subsequently later afterward furthermore above all most of all first and foremost more most importantly more significantly or most significantly ultimately primarily in essence essentially คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาที่เหมือนกันหรือเนื้อหาเพิ่มเติมจากประโยคข้างหน้าเช่น additionally in addition as well besides equally furthermore in the same way in a similar case in a similar fashion moreover คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาตรงข้ามหรือขัดแย้งจากประโยคข้างหน้าเช่น by contrast contrastingly in contrast conversely on the other hand on the contrary however in spite of this nevertheless nonetheless paradoxically alternatively otherwise คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาในทิศทางเดียวกันกับประโยคข้างหน้าและต้องการย้ำเนื้อหานั้นเพิ่มขึ้นเช่น correspondingly in other words in particular indeed in fact in that case in view of this คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาที่ตามมาว่าจะเป็นการให้ตัวอย่างเช่น for example for instance namely by way of illustration as an example being as the case in point คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาที่ตามมาจะเป็นการแสดงความคิดเห็นเช่น accordingly according to in accordance with in my opinions in my view from someone's point of view in my judgment from my standpoint personally as far as I'm concerned to my way of thinking คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาที่ตามมาจะเป็นการแสดงเหตุและผลเช่น accordingly as a result consequently in consequence as a consequence for this reason for that reason due to the reason that in consideration of that due to this action on account of this on this account on that account on the ground of this taking that into consideration hence thus วิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาที่ตามมาจะเป็นบทสรุปและปิดประเด็นการเขียนทั้งหมดเช่น all in all things considered by and large in conclusion to conclude overall on the whole put it simply
to all intents and purposes, to put it briefly, to put it in a nutshell, to summarize, to sum up คำวิเศษที่ใช้สำหรับเชื่อมประโยคอิสระที่แสดงเนื้อหาตามธรรมชาติของสาขาวิชาที่กำลังจะกล่าวถึงเช่น commercially, ecologically, economically, financially, statistically, logically, numerically, psychologically, morally, traditionally, scientifically, technically,